Is áití seo ag de congrach do Macraí. Hannig me sé go chillan an seo go cholasí bheith ricne an céadúir an gabhail sa haon. Is dótha nach raibh me géirí teacht chun na Gaeltacht ar an céadúil síach mar cinneal de rite of passage curú an seo mé. Just ceann nom an táim sin gur chlicáil rud éigean gur waithí mé difer ón Gaeilge mar a bheith ábhar seomra ranga an is a scol gur hasí mé ag gur hí mar hangi pobl, mar hangi bheo. Is áití chillan atá ag de sibhar a díomh chuirsí teanga, a díomh chuirsí ceáil agus chuirsí béileadas agus mar sinnde. Agus is dóirlam go bhfuair muid a gcónaí bláisiú den oidhreacht hibhar pobl sin nar bhí muid ar cuairt sin sa cantar seo. Waithí muid gur nasc ionta daoine ó gin leis an cholaiste agus leis an talú, leis an slíú agus leis an ché agus leis na tithe ru muid ag stopú an tú. Thug an Gaeltacht an splank sin a ligdú na deisianí breise sin agus an oidhreacht bhreise sin a chuirdach agus a amsú in sa deireadh. Úna leitheanta óige sin ar bhí me 3 bliana déag nó 4 bliana déag is dóirlam nar arc me siar ó hin. Ó héal a bhí cinneal aon teangach agus aon cultartha for me rud a bhí teangach agus cultartha agus a doscail má thuaile agus má incinn don cinneal don glúiseart cultartha dónda seo. Ar dhéanam sa haon compráid idir Padaí Ó Tiarnaigh ag sa haon agus Padaí Ó Tiarnaigh ag sa nídeag chun tosaí leis an Dream Dearg tá sé mar bheith dú agus bláán cíthe agus dealan. Buineann an Dream Dearg le glúine uair gríomhaithe teanga. Ní amhain ó chuí gur fud an lein seo. Me sin mar ginne acu a tá géirí rud éigní anú achraíonn an dóin a bhfuil muid beáin. Gus sinú é an Dream Dearg ón espris a bhí agam héan agus a tá agam héan agus go mé géirí cid den bhain inniamh sin a tá má bhalaigh chuirtearás ní amhain a Gaeltacht seo ach an Gaeltacht mar agam héanaí mar cionceap a spréú amach gur fud na sé chundaí. Ceanna fahanna ar éirí leis an Dream Dearg riomhanál na gur raibh pobl na Gaeilge iad haon chun tosaí agus a ganasar. Gus cuma caithtearú muid, bhí muid ar chráideanna dhearc an trá, bhí muid ag croc an anfa a lárbhil farstan nó gur muid ag an Guildhall an sin in nura. Gul an craidhfiatha agus eile abalta I Gael College na Hura. Nuair ag an tú na daoine óga sin, na Gael ura óga inniúla sin among gríomh, tugann sé ardú manma dit. Lumshan Gaeilge! Is Limshan Gaeilge! Is Linnean Gaeilge! Ta Acna Gaeilge! Uin and Ish! Is dóirlam nar bhí me ag teacht an cholaiste a Gillan, nar hiig me an cinneal aistear a bhí go le ré. Agus is dótha ghfuil an cionceap sin a go le ré faoi láthair leis an Dream Dearg. Sé an bunrúd an seánna go muid géirí pobl a cruthú atá muíneach agus cumasach agus glórach agus gríomhach. Creideann tú go bhfuil an taithí níos fearr sin gur féidirlinn í sin a bhaint amach, gur féidirlinn an dóin nua timpaileoiring a cruthú ach gur gad in na daoine óga sin a bheith lárnach an. Agus dóirlam an rud a tahain na an cionceap seo ar cad a Gaeltacht an dóin in ar féidirlinn a bheith beáin, le más in ar ré teangaí haon. Jam. Brush. Lay.